Job et des anges, si je n'ai pas la charité, je suis un bronze sonore ou une cymbale retentissante. Quand j'aurai le don de prophétie, quand je connaîtrai tous les mystères et toute la science, quand j'aurai toute la foi jusqu'à transporter les montagnes, si je n'ai pas la charité, je ne suis rien. Quand je distribuerai tous mes biens pour nourrir les pauvres, quand je livrerai mon corps aux flammes, si je n'ai pas la charité, je n'y gagne rien. La charité est patiente. La charité est serviable. La charité n'est pas jalouse. Elle ne se vante pas, ne semble pas. Elle n'est pas malhonnête. Elle ne cherche pas son intérêt. Elle ne s'irrite pas. Elle ne tient pas compte du mal. Elle ne se réjouit pas de l'injustice, mais elle se réjouit de la vérité. Elle excuse tout. Elle croit tout. Elle espère tout, elle supporte tout. La charité ne passera jamais. Les prophéties, elles disparaîtront. Les langues, elles cesseront. La science, elle disparaîtra. Car imparfaite est notre science. Imparfaites sont nos prophéties. Mais quand viendra ce qui est parfait, ce qui est imparfait disparaîtra. Quand j'étais enfant, je parlais en enfant. Je pensais en enfant. Je raisonnais en enfant. Quand je suis devenu homme, j'ai fait disparaître ce qui tenait de l'enfant. Nous voyons à présent, au moyen d'un miroir, confusément. Mais alors, ce sera face à face. À présent, je connais d'une manière imparfaite. Mais alors, je connaîtrai comme je suis connu. Maintenant, foi, espérance, charité demeurent toutes les trois, mais la plus grande des trois, c'est la charité. Dieu, tu es le Dieu qui fait seul des merveilles. Tu as montré ta force parmi les nations. De ton bras puissant, tu as délivré ton peuple, les enfants d'Israël et de Joseph. Acclamez Dieu, terre entière, servez le Seigneur dans l'allégresse. Avancez dans sa présence avec des chants de joie. Sachez que lui, le Seigneur, est Dieu. Ce n'est pas nous, mais c'est lui qui nous a fait. Nous sommes son peuple et les brebis de son pâturage.